Kecengsi KARDOM kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara tu ano first time la pen pinia bang nali tu mafani le na kiwan pila bang ke voreng warsai aputhak se nang wan piglo kopia voreng warsai ma kon ana pu sa vacancies se doma ka apply neng ji koson ma last date kuman tu ma la so details la bang ke kai kya so nali tu ma so video arlo si thekon long eko nali tu pan chuning re iglo nali tum jang se la so YouTube channel la long na kahumri milang pul dega chinghon penali tum subscribe ikon la pen latest update kilong versi afan belarjan teknoi pada stami nali tum berpon igdianon tangte non kopia over eng warsai ma kon ana post of vacancies sidoma la so puthak le lang polonang la pen che than polonang tangte non pathiek pen APSC pen kapik lang pon AFS Recruitment notification aputhak lang polonang la pen che than polonang kadu kawe pen da apos la bangke 30 apos vacancies to the so details ni linon na litum phanang than pachini ponikpo Kecengsi overview da lang polonang organization amen la bangke Assam Public Service Commission mate APSC hin basi paklang poniklo la pen pu samen la bangke Assam Finance Service la pen kadu ka pen da number of posts la bangke da 30 an post vacancies mam pipon lo application ka start ponja date 5 August pen sidak cheng ponik po ka apply la pen application of last date la bangke mate closing date la bangke 25 August 2024 se last date lo last date to pay the application fee 27 August 2024 se application fee ki PG last date la bangke dak piponik lo la pen mode of application la bangke online se apply na ikpo online process lo la pen category la ke government job la pen job location Assam selection process la bangke written exams the endpoint ikpo nalitum la apsc.nic.in la so official website long dampen stami nalitum details mati klar dagalam nalitum chini ponik po la pen vacancy details la bangke la son hello Kecengsi nalitum screen along thek long ji name of category la pen number of post Assam account service along kadu ka pen bangkrehnia farmando la pen Assam local fund audit service along stami bangkrehnia farman la pen superintendent accountant senior accountant assistants of treasurers afan stami da kadu ka pen bangthok afan da apu sa vacancies to kadu ka pen dak pangrumpet pen 30 mate thong bang thong cap an aparman dak paklang poniklo lapen qualification la bangke nalitum dak thek ponlong exi kachar lengdeng ko anse kinang ji pulotangte candidates should have completed graduation from any recognized board of university more details please download official notification ase official notification on nalitum lang poningo kapre details la bangke lapen candidate ke apply dun example te graduation la bangke complete nangpo age limit langpo nang the upper age limit of the candidate should not excess 50 years mate 50 years pen ong la bangke jogdon le lo salary details na itom notification of the thek ponang po selection process the bangke written exams the endpoint ikpo the pen application fee aputhak lang damlo pulotang te kon ansi ki pinangji BPL lapen PWBD candidates atum 47.20 paisa SC ST OBC atum 197.20 paisa general candidate atum 297.20 paisa payment mode labangke online si payment nang ikbu ke apply nang ji a process dak pathiek bin ke tok pondo nalitum thek ponlong ikji ke chengsi nalitum APSC a website long dam ignang po check for the APSC requirement career section la penali tum hodak ke apply a links tamil long pon exi la pen puthot nale tum open the Assam Finance Service Junior Grade 2 jobs notification and check eligibility la pen hodak nale tum ber iglo ta chingpu ikpo application form nale tum kena so bang fill up dunang po la pen payment nale tum pick nang po lapen submit lomber nang po lapen capture the application form acknowledgement number future reference upon nalitum screenshot kali pulot nalitum print out igdat non nalitum acknowledgement mate application form na bangke monalitum aprang nang kok to thekji lapen nilinon pathiek pe nalitum han application director advertisement allo la bangke nalitum han na piklang ponik po
Screen alone nalitum thek polong ji Assam Public Service Commission hin penda ka PAKLANG pon kon ana post vacancy STH tumhan ko ansi KP pon ma SC atumhan ka ansi KP pon ma la so details nalitum dak pen thek pon long ek pola pen eligibility criteria tame dak tok pon do iglo la pen candidate la bank metric collation SSLC admit card certificate issue recognize lahai bang upload nang po documents copy pc naingma la sodim tok poniglo application fee ko onse nangzima la sodim tok poniglo nilino nale tuman details pada nang than pachini ponig edat po nale tum jong se apply igvexi putel ke chengsi nale tum so advertisement alo la bang nale tum lang ponigon la ben syllabus marks lahai hui tadak pi pon do iglo nile already telegram channel la pen whatsapp group long stamini listen pode gelo official notification nale tum dam pen download dam egon la pen la so video nale tum kan ma share ego karbiang long rat tami pelang ignang la ben pachini igna son son warning update kilong verji fan nale tum la so youtube channel la bang ke subscribe egon latest update kilong verji fan bell arjan thekloi hodas tami nale tum berpon igdianon tangte pinia video long kel online ton pon ignang la situ me thak me ka do kawe karbitis 2.0 youtube channel long kelangara do ana fans tame nilin pen KARDOM to change